Moien, mäin Numm ass Carole Bentz, ech leeden a véierter Generatioun eise Wäin-Familljebetrib Domaine Claude Bentz vu Réimech. Kommt mat eran! Ech presentéieren Iech haut eise Crémant Brut, deen et eigentlech eréischt säit 2020 gëtt. Déi Haaptcharakteristike vun eisem Crémant sinn d'Eleganz an dee ganz renge, feine Perlage. En ass schéin erfrëschend, sëffeg a mécht Spaass ze drénken, net nëmme wärend dem Aperitif, mee och wärend engem ganzen Iessen. Jo, hei sti mer an engem Deel vun eisem Wäinkeller. Bis elo hu mer eigentlech ëm eis Wäiner an och de Crémant an eisen Inox-Tränke vinifiéiert a viru kuerzem hu mer och ugefaange mam Holzfaass Chardonnay, deen elo wäert am Hierscht erauskommen, deen am Holzfaass wäert vinifizéiert ginn. Eise Crémant, wéi och all eis aner Produite kënnt der ganz einfach op Letzshop bestellen.